Xaiv Tsu lawm mas kuv pom Vib Nais xwb. Tuaj rau qaum teb ces zaum tas no koj 2013 no kuv mus ib zaug kuv mus saib, kuv mus txog pem no uas, kuv mus txog pem lawv lub zos tab sis kuv mus saib tsis muaj caij thiab ces kuv mus saib no Vam Pov xwb. Saib Vam Pov ces Vam Koob lawv cov no kuv tsis tau mus saib li. Vam Koob lawv ces peb ncaim 91 tuaj ces tuaj mus lawm ces tav no tsis tau ntsib na Vam Koob lawm. Ces Vam Pov mas yog tuaj tuaj ntawm peb thiab ces peb pom thiab. Ces koj tias kuv mus kuv mus saib thiab no ces tsis tau saib tsis tau pom. Ces kuv li hais ntawd, nej cov dab laug peb tsis tau pom dua ces ua dab laug tsis tau xiam tus xwb no thiab tias li cas los yog tsis los ces tsis pom nej tiag. Nej puas thaij duab mas? Qhav kawg. Thaij duab, thaij duab los yog saib xwb mog. Yog muaj 20 xyoo ces kuv tsis txwv li na. Tam sim no 13 xyoo xwb yuav txiv ces yog paub dab tsi na yom. Ntawm no yog ntawm niam dab laug nkawd qhov rooj na. No yog ntawm niam dab laug nkawd qhov rooj, nkawd lub tsev ua noj na. Ces kuv yuav coj nej mus saib niam dab laug nkawd lub tsev ncig qab vag tsib taug. Nkawd tseem txom txom nyem, nkawd tseem xuas nruab xov tsev li no xwb na. Sab nruab no kuj tshwm kab tag lawm, tshwm kab tag li no lawm. Tsis ntev no tej zaum yuav tau hloov lawm. Ces no yog sab pem qaum tsev ntawm nkawd lub tsev na. Nkawd ob tsob taub ntoo no mas txi ncw tas tas. Nkawd tej qab vaj tsib taug. Tsob no yog tsob moj muab na. Wb los dhau caij ces moj muab dua taw lawm. Tsis tau muaj nyiaj ces nkawd muab xi mas kauj hauv taw li no ua ntej ces nkawd tso nruab rau sab saum no. Ces no yog nkawd qhov chaw da dej. Me nyuam yaus dhia yas zom zaws tom tej no. Hmoob nyob li no na. No na, wb los txog no yuav tau ob peb lus nqaij nploos no rau dab laug nkawd peb noj. Qaij tsaug yom. Yuav tau ob lus nqaij nploos no rau dab laug nkawd peb noj. Tam sim no sawv daws tuaj tuaj heev ces tsis tshua muaj. Tsis paub tias yog pheej yig los kim los tab sis mas yuav los noj xwb. Peb ces noj tsis tau li os. Peb ces noj tsis tau tej no li. Koj noj nploos no pais los. Tej zaum nws tsis muaj nyiaj thiab ces. Thiab tej zaum nws tsis ua hauj lwm thiab nws ntshe nws tsis muaj nyiaj thiab nws thiaj tsis tuaj saib nej. Ces kuv yeej hais rau niam tais Xis tias kom hais kom yawg mus nrhiav hauj lwm ua. Yog tias yawg tsis mus nrhiav hauj lwm ua mas nyuaj. Ces neb qhov chaw txij li cas los, neb qhov chaw txij cas los na? Los rau qhov no los no li no. Kuj dav thiab mas. Kuv ces ntawm qab tsag ib dag nkaus xwb. Tseem kim zog thiab yog. Tias los ua no nej muaj fab lawm ces tom ntej nej twb muaj cov ntoo yas lawm, xyuas ua nyaj yuav tsis tau ntau ntau los yeej tau me ntsis siv thiab. Yog, yeej yog li ntawd koj. Txua kom dav ti nram tsob ntoo no. Yog, yog. Peb los peb nyob tim ub los txom nyem pab tsis tau nej thiab xyov los. Kuv ces, yog kwv tsis koob kuv niaj hnub no tam sim wb ob tug, wb ob tug no wb tsis ua hauj lwm lawm tsis muaj hauj lwm ua. Ces tos me nyuam xwb yeej tsis muaj nyiaj siv ces no tos me nyuam lawm xwb. Nyuam tseem tos xwb yog mas, yog mas. Tam sim no li kuv hais xyoo na, tam sim no twb muaj hauj lwm lawm mus nrhiav txhob nkees, nrhiav yeej tau hauj lwm ua na, yus tib leeg xwb ces li cas los ua yeej txaus yus noj na, tsis muaj tiam sis yeej txaus yus noj. Yog mas, no ne, leej nkawd tseem tab tom ua mov peb noj. Xav tias txhob qhia, xav tias txhob qhia mam los mam li sib zeem no na. Tsam ntsis ces nej tseem yuav npaj ub npaj no thiab ces ua li ntawd rau peb nyob. Tsis xav pub ntawd, mus ces kom hlub xwb mas tsis hlub los. Kom hlub xwb mas tsis hlub twb tseem tshuav peb ne. Tsis yuav yus tus neeg zoo dua lwm tus. Ntshe dawb ho xaiv tus txawj txawj nrog dawb tham xwb os, yog tias tsis xaiv tus ntawd mas. No yog nqaij tsaug na, nqaij tsaug. Nyaj yuav ho tsis muaj npaum ntawd thiab, txawm yuav tus qhua los yeej tus tod los thiaj txhawb, tus tom no los thiaj txhawb na. Niam dab laug txhob muab ua tag os. Yuav los yuav yog yus tus lawm ces yus thiaj zoo txib zoo nthe. Yus tus yus thiaj zoo txib zoo nthe na. Yuav tus sab nraud ces tsis zoo txib zoo nthe. Nqaij tsaug, nqaij dab tsi tau los? Nqaij tsaug. Tam sim no peb ua nqaij tsaug noj na. Wb yuav tau plaub lus nqaij tsaug, raug 230 phav nyiaj na. Wb los ua nqaij tsaug ntawm dab laug nkawd noj. Tus no yog Tub Npus, Tub Npus Dos. Pab tus Hmoob Kas xuaj lam no nyob li ob hmo kom tsis nyob tuaj na. Peb nyob tos xwb na, nyob tos siav thaum twg ces noj xwb. No yog ntawm niam dab laug nkawd lub qab vaj tsib taug na. Tus tom no tseem tab tom tsaug los lawv tuaj pos coj los xyaw. Los lawv tuaj pos tuaj nplawg ntia tej no na. Niam dab laug lawv yeej tsis cog li os, nws cia li poob noob ces nws tuaj nws xwb os, nws tej ntsuab vog no yog los lawv tuaj pos nkaus xwb na nws. Tej no luag lawv tuaj pom xwb tiag, lawv muab tsuj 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 los av tas no, lawv yeej tsis khuv xim nws li os. Tim peb mas tu zoo li zoo os. Tiam sis ntawm lawv no ces nws yeej tuaj nws li no xwb na. Nplawg ntias, xav tias yog nroj no tiam sis yog luag lawv tuaj pom na. Qhaj, puas muaj qhiav? Mus rau qhiav. Dab laug nkawd tseem txom nyem heev na, nkawd lub hoob nab nyob puag nram no na. Yeej tsis pom li os, koj siv koj kuv thaij kuv nraum no. Dab laug nkawd lub hoob nab zoo li no xwb os. Khoob loj loj ib tug thaiv ib tug nkag hauv. No yog nkawd lub hoob nab, ces tej no yog nkawd tej ntoo maj muab nkaus xwb na, mango na, mango tree na me nyuam na. Cov no ntoo mango nkaus xwb, yog lub caij mango txi txi ces doov nplawg ntias xwb na. Ces cov no mas ib txhia mas yog cov neeg muaj poj niam ces poj niam sib nrauj los tsis los, nws lub neej tseem nyob, nws muaj nws zoo. Ib co no yog papaya, tsob ntoo papaya. Ces tsob no yog banana tree, no yog lub cooj qaib. Peb cov no na muaj mob kiag yog tsis tuag yeej tsis mus hu maum na kuv koj na. Yog tsis tau nqi hu maum na. Peb tseem ncu peb cov nqaij rau no tsis tau siav na. No peb ua tau nqaij tsaug yom, nqaij tsaug siav na ces peb yuav los noj na. No noj ntawm dab laug nkawd na. Noj dab laug nkawd tsev loj. Dab laug neb koj tsij los zaum, neb koj tsij los zaum ntag, kuv thaij neb koj tsij los zaum ntag. Koj tsij los zaum, neb los koj tsij los zaum ntag, los sawv daws noj ntag. Peb twb los noj mov ua ke, neb nrog peb noj thiaj yuav ua cas. Sawv yog thaum twg thiaj tau rov qab noj ib pluag mov ua ke lauj. Los zaum koj tsij los zaum kuv thaij, es nej koj tsij noj ua ntej kuv thaij nej txhob tos kuv, kuv mam los. Zaum zaum koj tsij zaum noj ntag. Pauv los tau, pauv los tau. Qhov no na, tam sim rau mov peb noj na, peb noj ntawm no na, yog noj nqaij tsaug na. Noj nqaij tsaug peb los no ces tej zaum noj pluag mov no tas peb yuav mus. Ces tej zaum xyov yog thaum twg thiaj tau sib ntsib na ces. Ok, ntawm no yog ua dab laug Neej Vaj na. Ces tus pem no yog hu li cas tus no? Tub los? Yog koj tub lawm ces yog ib tug tub Hmoob Yaj yog lawm tub lawm, ces kuj lawv nyob ua ke ntawm no. Ces tus no yog ua npus yog ua Soob Tuam nkawd tus tub, tus nai Xeem Fawm na, tus nai Xeem Fawm. Tus no yog ua no Xyooj Neeb na, Xyooj Neeb yog dab laug uas txhiaj tub, yog dab laug Neej Vaj tus tij laug tus tub. Ces ntawm no yog peb ob tug noob xaum, ib tug Hmoob Vaj ib tug Hmoob Xyooj yom, ces nrog peb los pem no Phoos Xab Vam no na. Ob tug no yog leej twg nyiam los los order tau tib si. Yog leej twg nyiam los ob tug no tseem nyob tos na. Ho tus daj daj tom no mas kuv twb yuav los nej txhob thab, thab ces tsov tom li, tus tom no kuv twb los coj lawm. Kuv twb, tus nkauj Hmoob Phoos Xab Vam no kuv twb yuav, kuv twb yuav tus no nej txhob thab na. Koj yuav qhov yuav pem los. Koj zoo nkaus Hmoob Nplog ntag. Ces tus no dab laug nkawd tus tub, dab laug nkawd tus tub na, tus tub hlob. Ces hu li cas no tsis nco qab npe thiab qhia tas los xyov cas. Theej yam Theej. Ces niam dab laug tus no, dab laug peb tug no. Ces koj tsis no, tsis los ces aib mus ces, tus aib mus ces yog ntev aib thiaj xyov aib puas tau los lawm, aib neeg, aib neeg tsis ua hauj lwm aib tsis muaj nyiaj. Koj ntsia aib mus teb chaws Nplog no mus ncaim os koj txiv lawv lawm tas no, dab laug lawm tas no, tau muaj 40 tawm xyoo no mas rov qab los na. Muab los tias ncaim koj txiv lawv mus lawm tau 49 xyoo, 49 xyoo no los mas hais no. Koj tshiab lawm. Nyab nkawd los txog peb noj mov na, es peb tseg koj, peb noj mov tas lawm, peb tseg koj na, es koj tsis los xyuas peb, koj dab laug yuag yuag tshuav pob txha xwb na, es seb koj puas los xauj na. Koj dab laug ces tshuav txoj sia xwb yeej ua tsis tau dab tsi na, es hais no rau koj paub os. Dab laug ruam ruam dab laug tsis hais cas tab sis kuv hais no rau koj na. Kuv saj tso seb puas qhab li hais. Tsis tau noj tau nqaij tsaug ib zaug li lub neej na. Tej zaug noj nqaij tsaug na saj tso, tau tsis saj tsis tau noj. Saj xwb. Tsis muaj. Cov kua no qab kawg, yuav luag nqos nplaig ntag. Yog tau kua txob nyoos pov rau hauv thiab mas haj yam qab. Yog kua txob nyoos kuv twb pom txij ob peb lub ntawd sab. Niam dab laug, kuv twb pom txij ob peb lub kua txob nyoos kawg. Nte ob lub los pom. Kuv tseem nyob ntev, yog nej los no kuv mam yuav rau peb noj dua. Hmoob Mes Kas los tsis taij, tsis taij kua txob nyoos. Muab kua txob los rau kwv rau sab, nej txhob ntshai os. Rau kua txob tej qhav no tsis hnov qab nej ne. Peb noj nqaij tsaug, noj nqaij tsaug toj siab qab tshaj plaws. Mov nplej tshiab, mov tshiab. Wb los ces tab tom zoo hmoov nplog nqa ib co nqaij tsaug tuaj muag ces wb yuav lawm 4 kis lus coj los ua rau peb noj thiab tseg ib qho rau dab laug nkawd. Es ib tsob twb txi txi nyob ntawd. Kuv mam mus xyuas. Tus no tsis sawv li na, tsis nyoo, xub tiag tiag li ob tug no. Tus tom no mas xub los tsuas cas tus no na ntshai tsam kuv tsis muaj zog ev thiab nyuaj xwb. Xub, xub, xub tiag li. Pluas no yog pluas noj ntau tshaj plaws. Yog kom tau mas peb los ib tag hmo lawm. Deb mus no. Nim koj noj nqaij tsi puas qab na koj nyoos los? Xyov tsis paub seb koj noj nqaij tsi xwb koj twb tus noj. Nyoos thiab na, paub tias ib ntsis ua maiv puv thiab ces nyuaj. Yog nej av lawm, yog nej av los lawv av na. Koj tsis noj mov tuaj ntseg mov. Yog qhob noom tas peb rov los, ib pliag mam los saib koj. Ncig no xwb. Ncig nej lub zos no xwb. Ncig nej lub zos no xwb. Mus kom niam tais xis mus thiab niam xis pub lawm tas thiaj li tau. Puas qab thiab qhob noom no? Qab los? Tham li ntawd xwb, tham li ntawd peb mus lwm qhov. Tham li ntawd xwb, koj coj wb mus nqa lawv cov khoom rau lawv. Tso mam mus nqa cov khoom ntawd tso. Niam Thaiv tsis hnov wb tuaj los niam Thaiv tsis los mas tuaj no. Peb yeej noj tshais li tav su peb noj tshais. Tuaj, nyob zoo os. No yog leej twg? Niam Hlob Txoos Tswb. No niam Hlob Txoos Tswb na, tsis tau pom li dua na. Hlob Txoos Tswb yog Vaj Thaiv nkawd niam na. Ces wb pliag los tsev, wb mam los tawm tsev. Nyuam qhuav los txog ntua no xwb. Wb mam los, wb tseem los wb nqa lawv cov khoom no mus ces wb los tom nej. No ua dab tsi, dab tsi leej twg niam na? Saib npe, saib npe, saib npe. Tab tom ncig lawv cov khoom faj nqa mus rau lawv cov nyob hauv av liab. Nej hnov cov kwv txhiaj no yog pem lawv tshav pob na, nyob ze ntawd xwb na. Hmo peb los txog tsaus ntuj lawm. Nyob zoo cov kwv tij, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo cov kwv tij, nyob zoo. Neej Tswb, txiv Ntsuab Pov, hlob, yog kuv hlob ua los. Koj yog kuv txiv los? Ces no ne, Ntsaj Pov los, Ntsaj Pov los, Ntsaj Pov los. Yog, thaum ntej los no nej cov no puav leej thaij duab kuv pom thiab. Tab sis mas pom hauv duab no ces los pom kuv tiag. Pom xwb los. Neej Nus los, Neej Nus. Thiaj li ua li no, nyob es tau zoo sib tham li no yom. Nej cov laus tuaj txog tim peb nej tsis xav nyob. Kuv nyuam qhuav mus ntsib tub, thaum lub 5 hlis ntuj, niam hlob ntej tub xiam na, niam hlob ntej tub xiam. Tuaj txog tim peb mas nyob kawg qhov rooj nti xwb. Li koj thiaj li os. Los, Tsooj Yaj, nag hmo peb twb mus tiam sis mas Tsooj Yaj tsis nyob lawm, ces tsis pom yawg. Los saib yawg tiam sis tsis nyob lawm ces tsis muaj sij hawm ces peb dhau lawm. Txoj kev ntawm Tsooj Yaj tsev no, nkag kiag Tsooj Yaj tsev tiam sis mas tshuav tus ntxhais nyob xwb ces Tsooj Yaj lawv mus tshav pob tas, tsis ntsib yawg tsis tau ntsib Tsooj Yaj. Neb twb los pom kuv, yog hais txog ntawm uas koj niam thiab kuv niam mas wb yog kwv tij os. Ces mas ces wb niag kwv tij es. Yog Paj Vwm tij laug los no. Paj Vwm tij laug tiag. Paj Vwm tij laug kiag os, ces yog hais koj ces yog los mas, txiv Vaj Xyooj peb nyob tid ua ke, txiv Vaj Xyooj tuaj txog tid. Paub tiam sis tsis tau pom ces tab los tsis nco qab. Paub lawm, paub lawm. Yog, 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 yog. Yog lawm, yog lawm, yog lawm, yuav tsum hais koj kuv thiaj paub. Rau cov laus tsis qhia ne, cov laus tsis qhia yog tsis paub na. Wb ncig muab lawv khoom faj hauv xa rau lawv, cov los saib nej, cov no nej nyob li ib ob hnub no, mam los saib nej tsev. Kuv los nyob li ib ob hnub no ces kuv los thaij kom txhua nej tsev ne. Ib tsev neeg ib daim, ib tsev neeg ib daim coj mus ua peb thiaj tau saib. Kuv coj mus ua tau kuv muab xa. Ces ua li ntawd na, txiv Vaj Xyooj na, ntawm no koj tij laug ntag na. No yog hauv Vaj Thaiv thiab niam Vaj Thaiv nkawd tsev na, peb los noj ib pluag mov nkawd tsev no. Nco kawg, koj hais ces hnov hauv no ntag, kuv tso rau ces pom lawm hnov lawm. Los peb sawv daws, peb sawv daws noj, noj me ntsis mov tso peb mus sib tham ntawm Paj Vwm tsev na. Peb sib tham ntawm Paj Vwm tsev na. Thaij duab tso los peb sib tham na. Zaum mas nej koj tsis zaum no kuv thaij nej duab tso mas. Koj tsis zaum kuv thaij duab kuv mam los. No lawm no peb tsis tau noj tshais no. Los zaum mas, los zaum kuv thaij tso kuv mam li los mas. Zaum mas, zaum, zaum mas, zaum. Koj tsis zaum kuv thaij tso mas. Ntawm no zoo nkaus nkawd tseem nyob ib co nqaij no na, nyob ib co zaub no, nyob ib co qub zaub no, tsis tau cov qub zaub nyob no rau saud thiab las. Peb mas noj nqaij nyob li hnub nyob, neb tsis tau ces tseem xav tias ntshe neb puas pub noj thiab no los. Ntsia yam twb pom lawv kuj nqaij ntau tas ces tsis pom rau saum rooj ne no thiab, thiaj los taij no. Tsis nqaij ntau tas npaum cas tsis pom txawb saum rooj ne no. Tiag tiag mas no. Koj tsis los zaum rau. Npau tseem mus, es npau neb twb mus yuav nab kob no los npau neb twb. Yog tsis tau noj mov lawm, yog tsis tau noj tshais lawm. Yog lawm los? Los, peb lawv tau noj tshais os, peb lawv tau noj tshais os. Ua cas nej ho, los, es koj tsis zaum mas zaum a. Kuv twb thaij no lawm, nws yeej pom, nws yeej tsis pom no los nws yeej, txawm tsis pom no los nws yeej tseem thaij. Ces koj tsom no yeej pom, dav dav yeej pom. Los txog ntawm av liab ces, los txog ntawm Vaj Thaiv thiab niam Vaj Thaiv nkawd tsev no ces, los tau ib qho tshais rau peb noj no ces wb los noj ib pluag mov ntawm Vaj Thaiv no na. Thaij rau nej sawv daws tau saib thiab, tau saib thiab na. Pob tsawb tuav thiab nyuag txwb qau li tuav na. Los ces li no peb noj mov na, caw nej nrog peb noj thiab na. Ces peb noj mov tso tsis khoom thaij lawm. Ces li no peb noj. Tab tsuj tshiab khiv no, tuaj twg tab tsuj tshiab khiv ces cov hneev luaj no yog ces kuv tias, tuaj txog uas hnub no peb tuaj tom es niam Vaj Thaiv nkawd thaj teb qos na, peb tuaj de ntsis qos ntoo noj na. Tus pem no yog niam Vaj Thaiv. Ob tug nram no yog phauj Iab, ces ntawd yog niam ntxawm Paj Tsav na. Ob tug no yog ob tug nais tsav tsheb os. Ob tug nais tsav tsheb os, ob tug nais chauffeur tsheb ntag na. Keej mas. Nkawd thaj no siab kawg yom. Li ntawd ces yeej tsis, kuv li txij nkaus qhov no. Ua no yog koj li os. No pem nrad muaj ib co qhov no pem pub pem ntsig los sab nraud. Thaj no yog niam Vaj Thaiv thaj ntag na. Lawv ua teb qos ntoo mus no. Es twb khwv ntawm npaum li no los nej tseem hais tias peb tsis khwv thiab no na. Peb twb tsis tau hais es. Dag xwb mas twb yog es nej cov niag Hmoob Meskas ces ua li ib yam nej los peb teb chaws Nplog no tus tsis hais kuj tsis hais, tus hais kuj hais. Ua cas cov no haj yam siab thiab. Cov nyuj no coob npaum ntawd sis nws kuj yog nws tsis xis qos, nws tuaj nws noj taug kev no nkaus xwb. Noj cov no nws tsis xis qos, nws tuaj nws laj laj hla ntswg. Coob npaum no yog tuaj no yog nws xis qos mas, cov muaj mob tsis khuam khuam ces mus ne. Yog nws xis qos mas ntshe. Kuv tuaj nrad twb rig kuv taub hau. Poj kab laug sab na. Poj kab laug sab mas. Cov niag qos ntoo no mas yog tias yus cog noj ntsis xwb mas yim de mas yim hlav ntsis, tiam sis nej cog, peb Khawb qos xwb ces nws thiaj li ua tej tug. Xyoo no neb tab zoo tshaj tsaib no yom. Tej tod tsis laib khawb yom, qau tas yom. Zoo tiag, siab tiag tiag li. Xyoo no neb daim no zoo tshaj. Cov qos dawb no yeej txiav du lug xwb thiab. Nkoj kiag ib tsob no ntshe muaj pes tsawg tus qos nyob hauv. Ntau tiag, ib yam li thaum ib cov laus nyob tau siab dhau yom. Tej no tseem yog niam Vaj Thaiv li nkaus xwb na. Ua deb tiag. Cov no yog cov qos noj hauv paus, cov ntsav yog cov qos npaum li xav xwb, yog nram khawb muag no npaum li xav xwb ho. Cov no ces khawb muag rau peb cov Hmoob noj, rau Nplog noj. Nplog noj, Nplog coj mus ua dab vam, kom kuv mus ua khawb mus rau Nplog noj, muag rau Nplog tab sis mas kuv hais tias yuav cia cov, cov no cov cub noj qab qab ntag pob. Cov no nws kav soob zog ne yom. Cub tuav ncuav. Cub tuav ncuav. Twb nyob ib hnub tiam ne. Tsis tag, hnub no ces peb mus peb noj tshais tas ces no nej twb mus ces peb tseem mas cub ces nws tsis tag, yog cub es kom lawv tsau mov nram tsev tau yom Ntxawm Mab yom. Peb khawb qos no mus. Twb muaj xov tooj, lawv tsau txhuv ces peb mam khawb qos pem no mus ces neb puas ev nab? Nej puas muaj dab tuav ncuav mas? Es mam li xuas tes tuav ntag. Nws tsis zoo li tim peb xuas me sees los. Nws tsis muaj lub, lawv muaj lawv cav tuav yam tim nej. Tim peb mas dab tsi los me sees xwb tsis qab. No ces yus me sees xwb tsis muaj. Sab nram no yog hav zoov xwb, hav xyoob xwb. Nej hais ntawd noob tsis tu nej twb tau muab khaws tas yom. Kuv twb pom ev ib co los puag nrad. Neb qhov los rau puag pem no si ntag. Tsaus rau puag nraud puag sab nrad. Ua yuav ua deb tag npaum no li os ntuj. Es thaum tuaj cog na neb ntiav neeg tuaj cog los yus xwb na. Neb cog neb xwb cog tau tag npaum no ntag. Twb ntuj ntug mas tawg pleb nrees li no, tiam sis tsis tau laus txaus tsis tau khawb. Thaij no xwb tsam peb laj laj ncig mus khawb qos. Hnub no peb pab hluas nkauj no tuaj khawb qos tuaj de ntsis qos ntoo na. Peb tab tom qhov txog ntawd pem tib thaij duab ib teg peb mam los. Coj es nyab Xab tuaj saib peb cov, kuv cov teb qos. Ua ntau kawg no peb cog no tag ces kuv twb tuaj pw pem no kuv kom nkawd nrog peb laib, hnub no yuav tsum nyob ua kom tas koj ua si yog hnub tso nkawd mam mus yos tsam ib chim ces kuv tuaj pw pem teb ces nkawd los kuv tsis pom nkawd no nkawd tseem tsis kam thiab, nkawd tseem tsis kam nkawd tseem hais tias hnub no nkawd twb pais nug hais thiab no mas nrog nkawd tham tsis txaus kiag tseem xav tham kawg tab sis mas nkawd maj. Wb mas ntshai tsam sij hawm tsis txaus rau wb ncig xwb os. Ua li Xab hais os neb mas neb twb los ib hlis daim yeej txaus thiab tab sis mas yog zoo li npus maj maj. Npus maj maj os, npus maj maj ces nim no ua nws twb tuaj tau ib vij no ne. Yog tej tsob no ho zoo no lawm. Tuag yog. Tseem mus rau puag tod lawm, niam Vaj Thaiv nkawd qhov teb qos. Ntau tag npaum no es khawb tau npaum li cas lab na? Yog tias yus muab tau nqi no ces nyaj yuav tau li ntawm 20 lab thiab ntawd. 20 lab, 20 lab ces 5000 dollar. Tsis tau, 5000 mas 40 lab. Ntau peb txhiab ntsuab tim. Ub, sab tag npaum no ntuj, sab tag npaum no, sab tag npaum no es 3000 dollar xwb. Tab sis tim nej no ntau heev os. Tsis tus lej xwb os, yus khawb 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 ces yus cov nyiaj yus laij ces yus daim teb mas laib npaum ntawd, tab sis mas yus twb khawb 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 ntev ntev yus twb noj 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 tag thiab, thaum yus nqa nyiaj pem tsev mas ntshe 10 laj xwb. Ces nej qhov av no nej tsis tau xob los? Xob thiab. Koj hais yus xob cov av no nws yog ib laj ib xeem os, ib laj ib xeem no nws twb raug nyiaj 10 tawm dollar tim nej yom. Ib laj ib xeem ces no peb tseem laij ib laj ob xeem thiab os, peb laij thiab peb tub ntswg no na ib laj ob xeem thiab ces tag nrho yog nws raug ib laj av ntawm no xwb nws raug no yog peb xeem os, peb xeem kij ces peb xeem nyiaj tim peb no ces neb xav cia tsob hauv ntug, neb de, de tshuaj kab qis neb nrad ces no li peb xeem ces thaum kuv hais nej tias kuv mus xob cov teb no tag nrho thiab no peb cog qos tag nrho ces peb txiv yawg tuag na yom, ces txiv yawg tuag tag nrho ces wb yeej muaj lub thoob es xuj no es tua tshuaj yom, tab sis mas wb cov teb ntau ces wb tseem ua ob hecta liaj thiab ces thiaj kom nej xa ib qho nyiaj li 100 dollar los kuv yuav ib lub cav es xij na, yuav ib lub cav xij no ces hais nej, yog nej tsis muaj nyiaj thiab no ces kuv cia li yuav tsis laib, ces kuv rov qab xij tes mas kuv xij tag nrho ob daim teb, daim tiav daim no thiab mas daim tiav xij phem daim tim fab dua daim no, daim tiav xij phem sab sab ces xij phem yog de cov mov mus nws kab neb no nram qhov hnub ib txiv laus wb khawb nrad wb muab cov qas tsa thiab puas muaj cov lub ntsis mos ces de cov ntsis mos zoo mos zoo. Hnub ib tuaj mos tab sis mas hnub no es nws tsis zoo li hnub ib ntawd. Tau ob peb hnub no ne. Hnub ib tuaj mos tag kev. Cas tsis los tuav ncuav, cia poj niam tuav ncuav xwb. Peb cov poj niam Hmoob av liab no keej tiag tiag, muaj peev xwm tiag tiag li. Los, o, neb tuav qhov ko es kuv thaij tau txaij txaij ne nkawd. Txaij txaij pom tsis zoo. Qhov no pab kuv thaij. Tsis yog, nej yuav tau ua nim no ua hais nej cov tub kom txhob ua siab phem rau nej cov nyab na. Nej cov nyab nquag npaum no, muaj peev xwm npaum no na. Nej cov tub twb tsis tuav ncuav na, cov nyab tuav ncuav xwb na. Yog nej cov tub tseem mus nrhiav tus tshiab nej yuav tau hais na. Txhob lam dag. Leej twg sab no hloov kuv. Keej tas tas, peb cov poj niam Hmoob Vaj nyob rau av liab no na. Tus pem no yog niam Vaj Thaiv na, tus pem no na. Ho tus nram no yog Ntxawm Paj Tsav. Ntxawm Paj Tsav yog es Ntxawm Soob Pov nkawd tus nyab na. Tus uas nyob txiv Vaj Xyooj nkawd lub tsev ntag tus no na. Tus tod yog Ntxawm Ntxawg puas yog? Lub npe hu ua Nyiaj no los? Ntxawm Nyiaj los? Tus tom no yog Ntxawm Nyiaj, yog pog Txiaj Kuam tus nyab Nyiaj los? Tus nram no yog Ntxawm Kuam. Neb twb tuav tag ib dab los? Tsuag tsuag nkawd maj thaj laib ntau lawm nkawd. Tib no ces Vaj Thaiv ho los tuav thiab koo nkawd. Ua cas ib lub ncuav tam sim los nplaum kuv kiag na. Nws rawv nkag kuv qhov ncauj yom. Noj li no mas thiaj li qab na. Tim peb mas xuas cav xwb tsis qab na tim peb. Lawv cov txiv neej lawv muaj zog mas nrov npiaj nrov npiaj xwb. Ho neb mas pauj pauj. No tsis yog neb hauj lwm na yom, txiv neej hauj lwm a. Peb cov poj niam mas peb yog hauj lwm, peb yog tsav khawb qos xwb. Rho qos yom, peb rho peb thiaj rho keej. Cov txiv neej mas lawv tsav es npaws ncuav, ncuav mas lawv thiaj tuav keej. Yog kawg. Hais txog peb hlib qos mas peb hlib keej tshaj os. Tus pem no yog Kooj na, tus pem no. Ho tus nram no mas yog Vaj Thaiv os. Tus ncuav dab xwb tsis xav tuav. Los tuav ncuav mov xwb, yog tuav ncuav dab mas haj yam lim xaub. Xyov na, koj tsis los tuav cas thawj lawm koj mus sau rau nkauj Hmoob Mes Kas. Koj yog tus tub hluas los. Xav cas los, xav los tsis paub txog peb tsis tuav tas. Nws tseem poj nrog es yawm txiv tham na. Koj tsis los saib los pauv Kooj los, los pauv nim no Vaj Thaiv. Tseem mas niam tij tham lais ntag ho. Cov no tsis nplaum, cov no tsis nplaum li peb cov ncuav mov, ncuav qos tsis tshua nplaum. Neb ob kwv tij na, tsam no Xyooj Neeb los tuav, nws muaj zoo ntawd, nws tos tus pem rho rau lawm. Tus no tseem yog tub hluas xwb na, nej cov me nkauj Hmoob Mes Kas leej twg xoom cai no kav tsij los tos na. Yog ib tug me nrog Hmoob Thoj na. Muaj zog npaum no, keej tuav ncuav tas tas li. Tus laus xwb tsis tuav tau ncuav. Neb ob tug laus muaj ua li no thab hav khooj lawm. Tsam no nkawd ob nus muag lawm. Tus nus tuav tsis raug tus muam seb qhua li tus muam mus loo mees tiag. Tus nus sab. Sab no pauv tus poj Hmoob Mes Kas no na, los sim na. Kuv twb yeej tso. Hmoob Mes Kas los tuav ncuav. Haib tawm tawm, peb nyob tim nej mas peb rho me seem kiv xwb os. Txog tim no peb xuas tuav. Los laub li no ces lawv yuav noj xwb. Puas yog na? Twb yog koj xav kom noj cov dab no xwb ho. Koj puab los ntxawm Xob? Ntxawm Xob puab koj cug mas. Peb cov kwv tij nyob rau teb chaws Nplog no lawv tseem sib hlub heev na, sib hlub sib pab tshaj plaws li. Ua ib qho dab tsi mas sawv daws tuaj sib pab li no na, tib pliag xwb tiav lawm. Twb yog hnub no peb twb tsis coob, peb haj yam ua coob tshaj, yog thaum nej los ncaj thaum peb cug mas peb coob tshaj no. Me nyuam Hmoob Mes Kas tsis tau pom na. Noj kiag li no, es ywj li qab. Ib lub xwb na, ib lub xwb na. Noj tsis tag mas tsum. Noj fresh no na. Ncuav. Los qe thiab, los mov nplej tshiab thiab, tiag li, qos thiab. Ntsuag suab thoj tsis qab os. Ntag, tau suab thaj nyob tom npoo lub tsheb. Qab tiag tiag. Nej leej twg xav paub hais tias qab npaum cas yuav tau los sim kiag os. Nej xav paub hais tias qab npaum cas ces nyiaj txhob muaj sim sim dog dig lawm. Khaws khaws cia yuav los peb tuav nej noj. Peb mus khawb qos puag tag kis no thaum 6 moo sawv ntxov peb mam coj los tuav na. Cov no mas thiaj li ua, nim no ua li sab teb chaws Amelikas tim ko hais nws fresh tshaj plaws li na. Tsis yog peb xuas hmoov ua, xuas qos ntoo ua tiag na. Nej khaws nyiaj, nej khaws nyiaj lwm xyoo peb cog qos tas lub sij hawm no nej los ces peb tuav ib dab li no rau nej noj thiab. Nej cov txiv neej xav tuav ncuav ces los. Thiab peb muab coj los txhoov txhoov hau es peb coj mus yuav ib co nab tas rau rau qab qab zib. Ho cov poj niam xav dawj qos los tsij los dawj qos teb chaws no ntau. Qos ntug ntug, qos tim no ntug ntug. Thaij no ne, no yog ntawm uas txiv Txooj Kuam thiab es niam ntxawm Yau nkawd tsev na. Tais xis no. Tub Xab thiab Nyaj Xab nkawd los txog qhov no, kuv hais rau koj ua niam tais los txog qhov no nkawd muaj sij hawm nyob ntev ces uas los pom peb lawm. Nyob rau qhov no nkawd los tsis muaj dab tsi noj na, peb twb noj peb caug lawm ces txog hnub twb yog xiab yig rau hnub no lawm ces lawv xaus pob lawm, lawv twb tsis ua si lawm. Ces kuv hais rau koj ua niam tais tias tsis tau ua ib qho kev zoo siab rau ob tug me nyuam. Ob tug me nyuam los pom peb lawm, ob tug me nyuam los qhuav qhuav xwb. Hais rau koj niam tais txhob tu siab txhob xav li cas, yog ob tug me nyuam rov qab los yog peb pab peem tawm ces peb mam ua na, yog tias pab peem tsis tau ob tug me nyuam los txog koj no ces hais rau koj tias koj txhob tu siab txhob xav li cas niam tais. Qhov tias yog koj yug los yog ib yam li wb yug thiab, peb yug Hmoob Vaj los yog peb, Hmoob Thoj los yeej yog peb. Kuv hais rau koj ua niam tais, puav leej yog peb me nyuam tib si, peb tub peb nyab, tab sis ob tug me nyuam muaj sij hawm nyob mus lawv tsheb xwb ces xav tias kom hnub no nyob no, tab sis ob tug me nyuam yuav pais pem Loos Hais na ces yog peb niag Npoos na, Npoos uas Tooj Kib tus tub tus xeeb ntxwv ntawd tuaj tos ces tus tub ntawd tos ces uas ob tug rov qab lawm Loos Hais no ces ob tug mus qhov twg twb tsis paub. No ntau qhov chaw ces ob tug me nyuam los tsis tau los nrog peb nyob. Kuv qhia rau koj niam tais tias koj los txog, ob tug me nyuam los txog rau ntawm peb no lawm na, thaij cov duab no los rau neb saib. Los laus niam tais, tsis zoo li thaum neb los lawm, yog neb puas muaj sij hawm muaj caij muaj no ces niam tais vam tuam neb rov qab los saib peb na mog. Kuv hais li no rau koj xwb, ces koj ua niam tais koj txhob tu siab, yog tias ob tug me nyuam tsis rov qab los xyuas peb lawm, koj tso ib qho kev zoo siab rau ob tug me nyuam los txog koj, tej zaum koj yuav xav li cas tu siab thiab, ib qho yog niam tij ib qho yog niam tais thiab. Kuv hais rau koj tias qhov twg los yog peb me nyuam tag nrho, ob tug me nyuam no los puag tim ko los txog qhov no mas lub siab yeej tsis kheev niam, tab sis mas cas peem ob me nyuam maj lawm. Ob tug me nyuam neej txhua tsav thiab no ces xyov nws nyob tsav nyob qhov twg thiab tsis paub thiab niam tais. Rau koj, ces hais rau koj ua niam paub li ntawd es kom koj txhob me siab mog, los txog peb qhov no lawm twb los sib ntsib sib tham qhov no pw ib hmo, nrog peb pw tej tsev ntxuav lub tsev txiag uas neb los pw pw no, ob me nyuam pw saud na, tsis tau ua lub ntawd, lub nram hav no ces muab ua lawm tab sis tsis tau ua lub ntawd ces tus tub hlob ho tshais ua sab kev, saib nyuag kev tom ntej tod, peb nyob nyob no tom ntej, ces cia ua kev kawg saib ob tug tub lawm ces tus no los ib tug, ib tug niam nrog ib tug tub nyob, kuv los kuv laus lawm ces kuv hais rau koj niam tais li no na, qhia koj li no xwb, Ces nyias nyob nyias ib qho, kuv hais rau koj li no, es sib ntsib no xwb kuv, cov lus ces kuv hais no rau koj niam tais lawm mog, peb Hmoob puas muaj caij rov los cuag peb, los cuag peb los los nrog peb nyob lwm xyoo. Yog tias tsis tau los no ces phab peem rau lwm xyoo kom los, los los saib peb, rau koj niam tais li no. Tais koj hais, koj twb nrog niam tham tais koj tsis hais. Tais Yau ne, Tais Yau puas hais? Tais Yau puas tau tes hais? Tais Yau tseem tab tom muag nab vam na, Tais Yau tsis tau khoom thaij no duab li. Tais Yau mas busy tas tas li. Ib hnab los mus ces tuav zoo, tuav zoo. Ib hnab pes tsawg? Ib hnab 100. Ib hnab nab vam li no yog 100 na. Ua noj ho. Noj ces niam ntab mus nqa lub tais loj pem. Nyob xob wb thaij tod. Lub tsev ntawm no yog es Ntxawm Xob nkawd lub na. Lub tsev no yog Ntxawm Xob nkawd lub, tseem tab tom ua tsis tau tiav. Lwm hnub yog ua tiav no ces nkawd yuav kom niam tais Xis los nrog nkawd nyob pab nkawd zov me nyuam no. Tiam sis niam tais kuj tsis kam thiab, cia saib niam tais puas kam los nrog nkawd nyob na. No yog Ntxawm Xob nkawd lub os. Lub no Ntxawm Xob nkawd lub. Ces yawm txiv nkawd lub nyob kiag no xwb. Yawm txiv nkawd lub nyob no, nkawd lub taj laj muag qhob noom nyob no. Qhia sab tham lus no seb neb yog leej twg thiaj qhia, los qhia lawm. Tsis paub, koj tsis qhia no peb thiaj tsis paub na. Ua nkaus li niam dab laug nkawd tus me ntxhais nag hmo, kom thaij duab los tsis kam thaij, kom hais lus los tsis kam hais li ntag. Feej hlau feej hlau thiab pom lub ntsej muag no nkaus nkaus xwb, kuv thiaj tias zoo li koj xwb mas nrhiav tsis laib hluas nraug rau koj li. Hais seb yog leej twg, hais rau no xwb, tsis hais rau kuv niam los hais tias koj yog leej twg rau xwb mas. Hais niam hais txiv npe, hais tus txiv npe tib si. Thiab leej twg tub, tsuas hais kom tag ho. Zoo siab tau los pom nej. Qhov tseem ceeb mas yog kuv niam tsis qhia peb, peb tsis paub nej xwb. Tsis qhia yog tsis paub nej ces ua li kuv paj vwm, kuv niam tsis qhia peb tsis paub nej, nyuam qhuav paub no xwb. Kuv hais no, peb yog nus muag tiag tiag, yog koj niam hais thiab yog koj niam no ces peb yog nus muag tiag tiag, peb ib tse nus tiag tiag, tab sis mas ib no nyob qho ces koj niam los tes toob thiab ces tsis tshua piav qhia nej thiab. Tsis tas li los nej thiab peb sib ncaim ntev lawm ces peb twb tsis nyob ua ke ces ib yam li peb deb deb lawm. Tab sis no kuv muab xav li no, kuv cov me nyuam thiab no, Paj Thaiv tus muam Maum Iav cov na yog, ces peb tib tse neeg xwb na, peb ua noj dab tsi ces peb tib tse neeg xwb na, noj pem noj nrad. Cov nyuam yeej tsis thwm tias yus yog niam dab laug xwb na, cov nyuam ces yus txib los yeej ua li, ho lawv muab noj los yus cov nyuam yeej noj, ho yus muab noj los yeej, ua li no tso, noj no qab qab no ces lawv yeej noj kiag mas zoo li tib cov nus muag xwb, cov nus muag mas ua li kuv ceg sib ntaus tas hnub tas hmo li ua. Tab sis thiab peb ces koj niam yuav koj txiv ces nej yeej pais nej os peb, kuv txiv mas yuav niam ces peb yeej nyob peb ces peb twb tsis nyob ua ke ces tsheej nkawd los los ib yam nkaus, neb los no ib yam nkaus zoo li peb deb deb tias dab laug, tab sis mas nws twb yog Hmoob Vaj thiab, koj tsis hu dab laug los koj cia hu txiv Xab xwb mas nws yog peb phaj ne. Neb muaj tsawg tus me nyuam na? Ob tug los? Tus tub tus ntxhais los? Ob tug ntxhais nrog nyob twg ob tug me nyuam na? Ua tsoom da dej los saum da dej os. Es txawm yog xyoo niag niam los ces hais tias, niam dab laug hais tuaj hais tias niam los es kom saib luam tom ntej thiaj pom koj me tais. Koj mus ntig niag ncej kuv thaij tsis laib koj li ne. Thiaj mus nraim tom niag ncej.